En lo profundo de las montañas, secretas academias ninja entrenan a nuestros futuros protectores. Antiguos pergaminos hablan de 3 jóvenes que serán escogidos sobre los demás. Ellos se convertirán en... Power Rangers Tormenta Ninja. Let's go! Call the sun, their forces getting strong. They'll have to brave the weather. Ninja Storm, stand together. The storm will grow. Power Ranger, ninjas go. Power Rangers, Ninja Storm is growing. It's growing. Power Rangers go. Ninja Storm, let's go. Speed of the wind, go. And swift like thunder, go. Power Rangers go. Ninja Storm, let's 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 go. No puede terminar así. ¿Qué pasó aquí? La tormenta antes de la calma. Segunda parte. Estaban fritos. Vexacus incendió el Megazord. Huimos. ¿Dónde está Cam? No lo sé. ¿Y el sensei? Lothar llegó antes que nosotros. Llegamos tarde. Me gusta decir más vale tarde que nunca. ¡Sensei! ¿Estás bien? Es bueno verte, al fin. ¿Y ya estás normal? El ataque de energía de Lothar revirtió la transmutación y me permitió volver a mi forma humana. Pero, ¿dónde está Cam? Fue capturado, Tori. Lo traeremos de vuelta, Sensei. No va a ser nada sencillo. Mis peores temores están por ocurrir. Lothar está preparado para abrir el abismo del mal. ¿Estás seguro? Yo pensé que solo era folklore ninja. No es coincidencia que Blue Bay Harbor sea el hogar de la Academia Wind Ninja. Somos los guardianes de una puerta invisible. Una puerta que una vez abierta permitirá a la maldad de otras épocas escapar. ¿Y por qué Lothar no la abrió antes, Sensei? El abismo solo puede ser abierto cuando está completamente lleno. Aún entonces solo puede ser abierto por una fuerza poderosa. El amuleto del samurái. Sí. Yo pienso que Lothar intenta usar los poderes de Khan para abrir el abismo y permitir que los monstruos del mal lleguen al mundo. Eso es. Roba toda su preciada energía. Activé el mecanismo de autodestrucción de la nave, señor, como usted lo ordenó. ¡Excelente! Tío, ¿qué pasará con nosotros? ¿Qué pasará de qué? Bueno, ahora que somos tan malas, ¿no tendremos una parte en tu victoria final? Ahora que son tan malas, supongo que no puedo confiar en ustedes, ¿o sí? Fueron demasiado entusiastas cuando complotaban con Shimazu contra mí. Pero nos dijiste que hiciéramos eso. ¿Lo olvidas? Fue tu idea para obligar a Vexacus a tratar de destruir a tus generales. Sí. Debíamos hacer que el abismo estuviera a su máxima capacidad. ¿Pero qué creen? Siempre hay lugar para 2 más. ¡Chubo! ¿Qué taxi? ¡Llévensela! ¡Malo! Debemos evitar que el abismo se abra. Tiene que haber algún modo. Ninjas, amigos. Los necesitamos. ¿Dónde vamos a encontrarlos? Lothar los atrapó. Cada ninja del planeta está en su nave. ¿Podemos usar el Dragon Force? Esperen. Blake y yo debemos ir. Hemos estado en la nave de Lothar. Sabemos dónde buscar a los otros. El vehículo Dragon Force está en la bahía de los Ors. Sean cuidadosos. Y gracias por su valor. Agradecenos al volver. Vámonos. ¡Los juegos de acción están oficialmente suspendidos! ¡Diríjanse a las áreas de seguridad designadas! Sigo creyendo que es mi culpa. Es una locura. ¿Qué hubieras hecho que fuera diferente? Haber sido un mejor Ranger. Si hubiéramos destruido a Lothar, nada de esto habría pasado. ¿Han pensado que si no hubiéramos llegado tarde a clase, no seríamos Power Rangers? Siempre estuvieron destinados a ser Rangers. ¿De qué hablas? Esta es la última parte del pergamino del destino. ¿Somos nosotros? ¡No hay duda! Como pueden ver, llegaron tarde precisamente para ser los elegidos para convertirse en Power Rangers. ¿Tú lo sabías, Sensei? ¿Por qué no lo mostraste antes? Habrían confiado en mí de no descubrir la verdad ustedes mismos. Nunca he dudado de la profecía del pergamino. No lo hagan ustedes. ¿Qué pasará ahora? Es el fin del pergamino. No dice quién saldrá victorioso.
Solo que deben estar ahí para enfrentar al Lotor en el abismo del mal. Ahí estaremos. ¿Listos? ¡Sí! ¡Ninja Storm! ¡Ranger Force! ¡Ja! Creo que ya encontramos al Lotor. ¡Miren! ¡Adelante! ¡Sí! ¡Vamos! No queda mucho tiempo antes de que la nave se autodestruya. ¡Vámonos de aquí! Genial. Siempre tenemos que correr contra reloj. Busquemos a Khan. ¡Ahí está! ¡El abismo del mal! ¡Tenemos que detenerlo! ¡Sí! ¡Llegó la hora! ¡Adelante, amigos! ¡Adelante! ¡Megazords activados! ¿Listos, Rangers? ¡Listos! Por aquí. Khan. ¡Auxilio! Gracias. Oigan, chicos, no pueden dejarnos aquí. Dime por qué. ¿Qué? Porque son familia. Gracias. Gracias. Ay, gracias. Gracias. Muchas gracias. ¡Tenemos que salir de aquí! ¿Saben cómo liberar a los estudiantes ninja? Oye, primo, ¿conoces al Ranger amarillo? Estaba pensando, ¿sigue molesto conmigo? Pues creo que es Luego una hablamos que de yo esto, quisiera. ¡Hola! ¿Van a alguna parte? Ah, veo que tienen nuevos amigos. ¡Esto será divertido! ¿Por los viejos tiempos? Oh, sí. ¡Thunderstorm! ¡Ranger Force! Este es el día más divertido que he tenido. Oye, primo, si destruyes esa consola, apagarás todos los sistemas de la nave y liberarás a los ninjas. Vaya, no eres tan torpe. Se lo digo a todo el mundo, pero no quieren escucharme. ¡Hunter! ¡Blake! ¡Destruyan esa consola! ¡Bien! ¡Golpe de tornado! ¡Fuego! ¡Teletransportación ahora! ¡Están acabados! ¡Jamás! ¡Fuego! ¡El Megazord se destruyó! ¿Qué está pasando? No lo sé. No es bueno. ¡Volvieron!
¿Qué se siente fallar, Rangers? ¡Tú lo sabes! Pero hoy no. ¿Listos? ¡Destrúyanlos! ¡Mi espada! ¿Me invitan a jugar? ¡Nunca podrás derrotarme! ¡Pero nosotros sí! ¡Hola! ¡Súper! ¡Genial! ¡Increíble! ¡Armadura de batalla! ¡Kelsack! ¡Listo, señor! ¡Ataquen! ¡Hora de separarse! ¿Listo? ¡Oh, sí! ¡Modo volador! ¡Ja! ¡Fuego! ¡Shane! ¿Estás bien? ¡Destruyó la armadura! ¡Suficiente! ¡Es tiempo de acabar con ustedes! ¡Denme sus poderes, Ranger! ¡No lo resisto! Nada detiene el poder del amuleto. Me parece que eso me pertenece. ¿Eh? Ahora es mío. ¡Adiós, sobrino! ¡Ja! ¡Él no irá a ninguna parte! Bien, los tomaré a ustedes primero. ¡Torpes! ¿No han tenido suficiente? Terminemos esto.
Tengo sus poderes Ranger. Están a mi merced de una vez por todas. ¡No te dejaremos ganar! ¿Qué es lo que pueden hacerme sin sus poderes? Tal vez no somos Power Rangers, pero tenemos poder. ¡Poder del aire! ¡Poder de la tierra! ¡Poder del agua! ¡Poder ninja! ¿Qué pasó? La maldad del Lotor. Debió sobrecargar el abismo, causando que implotara sobre él. ¿Así que se fue? ¿Ya se fue? Pues así parece. ¿Y los poderes, Ranger? Ya no están. Que comiencen los juegos. ¿Qué dicen? Dustin, tercer lugar, es sí, increíble. mi amigo impactó. Sí. Me da gusto que cambiaras a estilo libre. Tienes una gran carrera delante de ti. ¡Oigan! No lo van a creer. ¿Recuerdan a los de True Trucks? ¡Quieren patrocinarme! ¡Oh! ¡Sí! Es grandioso. ¡Guau, ¡Con gira genial! nacional y todo! ¿Qué respondiste? Dime. Shane Clark. Tori Hanson. Dustin Brooks. Blake Bradley. Hunter Bradley. Y finalmente, Cam Watanabe. Todos han ganado la banda de honor. Se han graduado de la Academia Wing Ninja. No podría estar más orgulloso de ustedes, de los sacrificios que han hecho por su escuela y, de hecho, por su planeta. El mundo es un mejor lugar hoy gracias a ustedes. ¿Y cuándo te vas? Iniciaré el entrenamiento en una semana. La primera carrera es en un mes. Debes estar emocionado. Sí, es grandioso. ¿Y crees que podrías viajar a verme alguna vez? Sí, me encantará. No lo puedo creer. El sensei Omino me acaba de pedir que sea el maestro de la Academia Thunder Ninja. ¡Excelente! Genial, hermano. Hola. ¿Están listos para esto? Siguen adelante. Nuevos estudiantes, regístrense allá. En serio. Hola, familia, ¿cierta? Oye, primo, tenemos que hablar sobre estos trajes porque el trasero se me ve enorme. No tan enorme como tu cabeza. ¿Me estás diciendo cabezona? Tu cabeza es como un melón. Ay, tú estás es gorda. enorme. Es una pena que uno no elija a la familia. Estoy feliz de ya no alimentar a la mía con comida de hámster. ¡Oigan! ¡Esperen! ¿Ustedes tres? Ninjas, chico. No digas chico nunca más. Sí lo diré. ¡Claro que no! ¿Quién usa esa palabra? Oye, no creo que tenga el ánimo para seguir con todo esto. Tal vez debas dejar el entrenamiento
a los 3 nuevos maestros. Un final feliz no es más que un nuevo comienzo. Además, nunca debes separar a un equipo ganador. ¡Sí! ¡Felicidades! Bien, amigos. Lo lograron. Felicidades.